Ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩsyelelika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 17, mwainĩ wa 8, mwakanĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana wa kyumwa waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twambĩlĩlya, minista mũvĩanĩ wa malelũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, e mwamba na MCA wa wodi ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩmatũla mũtĩ amwe ma ateti kauntinĩ ya Masakũ kwa kũlikĩla maũndũ ma ũiiti, aiweta ta vena amwe ma ateti ala methĩĩtwe mayothotheea na kũtĩĩa ngũ mũkomo wa manasi ũla ũendee kauntinĩ ya Masakũ. Elĩ aa maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Ekalakala, Masinga, nĩmakũlya manasi aa kũsyokethya wĩanĩ. Elĩ aa maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Ekalakala, Masinga, nĩmakũlya manasi aa na nĩveĩthĩwa na wĩw'ano katĩ wa silikalĩ ya Masakũ na manasi asu. Andũ ala mamũĩvaa mũsaala wa kĩla mũthenya, mũikathi ũmaũmĩsya nũndũ mũkite haki yenyu. The moment mwa desert masivitalĩ for more than 2 weeks, nũndũ wa kwĩthĩa ve na political leaders meũmwĩa aĩ mwĩkale mũsyĩ ĩvinda yĩasa mũtekwĩw'ana na county government, nĩ kenda ngavana Wavinya ekale naĩ mbee wa metho ma andũ ma Masakũ. Nĩenda kũmwĩa o nenyu mũi fair to the people who are paying you. So the only solution nĩ andũ kwĩkala me sober na kũ take also the interest of the people of Machakos at heart, na mũyĩkala together with the government ya Masakũ, na vayĩtha na heshima nthĩnĩ wa negotiations. Lakini mũndũ ũkũnenga mbesa kidogo nĩ kenda mũatie mũsimamo wenyu, that is being unfair to the people of Machakos. Gavana we mwene nũneenete na nũneenie asya kana nũkũendeea na ũnegotiate namo nĩ kenda masyoke wĩanĩ as soon as possible. Whatever is achievable in the short term will be agreed to. Whatever needs to be agreed for on the long term, nayo tĩthi ũvangana namo on the long term. Nĩ mũno issue ĩsu ya ũiiti kana ya nurses. Ve andũ atongoi asakũe mamĩisye akili, ala mũmeva mailonza kũu na malikile Twitter, wĩa woo nĩ tap tap wĩthukĩĩsye, nĩ kenda wĩw'e mũtongoi ũla ũnũkumanga gavana. Na syĩndũ imwe menda ũtũmĩa, menda ũtũmĩa health, nũndũ nĩmesĩ nĩyo sensitive. Makaenda makona andũ asu ma union, nĩ kenda mamee yu inyw'ĩ komai, nĩ kenda kũtw'ĩke Wavinya ndathũkũmĩte. Na no ũseo twĩmbe twĩsĩ ĩla tũũthi tũkamakũnanganĩsya makovi. Tĩmakũnanganĩsya makovi, aĩ tĩishangilia ithyĩ nasi atanoka wĩanĩ. Nĩ kĩndũ kĩthũku. Na ithyĩ twenda kũtavya anasiasa, andũ ala mekwenda ivĩla sya gavana kana sya MCA come 2027, tĩkũne siasa tĩivetanga issue ya health katika siasa. Ĩndĩ kana ti w'o-ĩ? Na nũndũ nĩtĩsĩ mwaka mũthelu gavana Wavinya anapromotie nurses 421. Masakũ yĩ manasi 1124. Kwoou 421 were promoted last year. Ndwĩsombĩa andũ asu mena kĩtumi kya kũkoma ũmũnthĩ nũndũ wa promotion. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ndongoi ya mbunge la Wananchi Kitui Kyalo Mũinde nĩwenda ekali ma kaunti ĩsu maĩkĩĩthye kana nĩmakwata mavalũa ma syana syoo ma kũsyawa nĩ kana syĩthĩwe itonya kũandĩkĩthw'a nthĩnĩ wa mũvango wa ũiiti wa SHA. Nĩwaelesya kana mavalũa asu yu methĩĩtwe na vata mũno nthĩnĩ wa kũkwata maũthũkũmi ma ũiiti vaa nthĩ ya Kenya, aikũlya ene nthĩ maeke kwĩkusya nthĩnĩ wa maũndũ ala maĩlĩte kũmanenga ũiiti wa mĩtũkĩ. Nĩtwonete mathĩna maingĩ woka sivitalĩ ũte registered na SHA. Na ta ithyĩ wasya wa mwene nthĩ kuma kaunti ya Kitui twaneenie kĩndũ kĩĩ twasya kĩla ũmwe w'onthe twĩkalikye SHA kĩsiasa. SHA nĩyo kati ĩla waĩle kwĩthĩa wĩ nayo woka masivitalĩ ma kĩsilikalĩ ũkwenda ũiiti. Kuna inyw'ĩ wa mwaitũ ala mwĩ aito, tafadhali, sivitalĩ witũ nĩwĩthĩie na cases mbingĩ kwona kelĩtu ka sukulu kekuwe vu, kaĩ na kĩvande, na kate na kĩvande kekwata SHA, kaĩ na birth certificate. Kũu tũkũli tũthuthya mwaitũ ethĩwa vationekana, maovisi ma national government mavingũĩtwe kĩla kona syonthe. Ti mose syana birth certificate. Wĩthĩe kana kayuma vaya nthĩ ke nayo. Na wamina kwitava kĩndũ kya mbee, ũka sivitalĩ, nĩ kenda ũnengwe mwelekeo vala waĩle kũthi, na wĩ na SHA, Doctor Mungai avaa na syana syake ila waandĩkĩte na athũkũmi make. Kambe vaa kũsyaĩsye na waziri avaa kũsyaĩsye, nĩmokũnenga mwelekeo vala waĩle kũthi nĩ kenda wĩthĩe nĩwakwata kyaũ? SHA. Ũte na SHA, ndwĩsa ũkwata witi. Vaa novo tũtonya kũkwata ndakĩtalĩ ũla mũseo, ũtonya kũũthima, ũkakwatĩkana kĩla ũwaĩte nĩ kyaũ nthĩnĩ wa mwĩĩ waku. Tũthũkũma ĩmwe nĩ kenda twaĩlye ũthũkũmi wa kaunti ya Kitui kwĩsĩla ngalĩkonĩ ya witi. Tũisonga na mbee, mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwakũlya atongoi ala asakũe nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti na ila nene manenge ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ mwanya wa mbee vandũ va kũnenganae itumi iteanĩte kana kũilĩanĩlya mavĩtyo. Aineena yĩla ũkũnengeleanĩasya masinĩ ya X-ray sivitalĩnĩ mũnini wa Itando Mission Healthcare kĩlĩonĩ mbunge kya Amisi nĩ kauntinĩ ya Vihiga, Mudavadi, kana Mudavadi ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla vata wa atongoi kwĩkonia nthĩnĩ wa kũmina mathĩna katĩkatĩ woo nĩ kana kũsukumĩĩa maendeeo. Aikũlya ekali ma kĩlio mbunge kĩu methĩwe maikũlya atongoi moo maũthũkũmi maseo. Na sisi tunataka Kenya iwe sawa. Hatutaki ukabila. Tunataka watu wote washirikiane katika taifa hii so that we can all live as one people, one nation called Kenya. One tribe called Kenya. Yes. Let us move together and develop our nation. Na ndio kwa sababu sisi tunasema kwa hii siasa, Ruto ni president, mimi nilipita hapa, nikasimama hapa, nikaambia watu wa hapa kwamba I have no business lying to my people. And I told you the truth, that the person who's going to be the president of this country is William Ruto. Let's work together. You thought I was joking. Nyinyi mlifikiri nacheza, nadanganya. Ilifanyika ama haikutendeka? Sasa wakati mwingine nawaambia kwamba 2027 Ruto na Raila wameshikana na Mudavadi yuko pale. Sitaki kusikia tena ati munabahatisha. Mumeonyeshwa barabara, nawaambia tena hiyo ndio barabara, na nitawaambia kesho hiyo ndio barabara. Tusiwe watu wa kurukaruka, Hand in hand, through joint efforts. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũisonga na mbee, kĩkundi kĩmwe kya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Runyenjes, kauntinĩ ya Embu, nĩkĩkwia ilovia syoo sya ũtalo wa 100,000 na ila yĩkwasya ta inaumiwe kĩnandũnĩ kyoo kya vengi. Ilovia ii, kwĩanana na kĩkundi kĩĩ kya Jubilee Umoja, syaĩ mũkovo na ũla manengetwe mweinĩ wa katatũ mwakanĩ mũthelu kuma kĩnandũnĩ kya Uwezo kĩmatetheesye kwambĩlĩĩlya mĩlati ya kũmaetea ilovia. Measya ilovia ii syaumiw'e venginĩ wa Equity, ũvongenĩ wa Runyenjes kyumwa kĩmwe ĩtina ũkwata kyeki na kũkĩkĩa venginĩ ũsu matukũ 7 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ mũvĩtu. Sisi tulikuwa tumejaza proposal ya pesa ya Uwezo na tukapewa 100,000. Ile tuliweka tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka jana, na baada ya wiki moja, tulishangaa sana kuona hiyo pesa ile tuliweka tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka jana, na baada ya wiki moja, tulishangaa sana kuona hiyo pesa. Watu wa ofisi ya social na pamoja na kuona pesa yetu ilitolewa na ikagawanwa kama sisi hatuko. Na sasa tuko na kesi ambayo tuliambiwa tuende hii mambo ichunguzwe na ofisi ya DCI, na tulienda huko police station Runyenjes, kesi yetu ikaenda na ikavaliwa, na bado tulifanya statement na tukaweka saini zote, na tangu siku hiyo kesi yetu haijaenda kotini. Hiyo pesa ya Uwezo tulipewa mwaka jana, mwezi wa 3 tarehe 7, ndio tulipewa na Kalemba pale kwa ACK pale Runyenjes. na tulikuwa tumefikiria kufanya biashara ya tununue nguruwe tulishe, alafu ndio tuuze tupate. Ilikuwa imewekwa kwa akaunti ya kwa Equity, Runyenjes branch. Tunashukuru watu wa social na baadhi yetu wale wako kando, wale wengine ndio walitoa hiyo pesa. Tulienda tukauliza, tukaambiwa pesa ilitolewa, wakatuambia hawezi kutupa barua ile ati ilitoa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩ thangi ũnengelelya maũvoo makonetye kũsũvĩa syana ila ite mĩsyĩnĩ kwoo. Ndũkathi vaasa. Ũtanu wa mũĩmi nĩ kũtheka mbaka ĩkũmbĩnĩ na ũyĩkĩa mbeũ mũthanganĩ wĩthaa wĩ na wĩkwatyo. Nĩkwasakũaniwe, nĩtwasakũie, yĩĩ, atongoi thanthatũ kuma nthĩ mbaka ũla wĩ ĩũlũ. Kwĩ amwe maitũ makwatĩte yĩana ĩũlũ wa yĩngĩ, ĩndĩ angĩ ndeto syoo nĩsiũvithwa. Wakyumwa ũũ tũendete wa matukũ 17, metho maitũ twĩelekelya nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ na ũsisya matambya ala mwandu mũkumwa ngavana wa kaũnti ya Masakũ Wavinya Ndeti ũvikĩĩte kwondũ wa kwaĩlya mathayũ ma andũ a Masakũ. Tũikunĩkĩla mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o, kĩw'ũ nĩ thayũ. Kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩseũvĩtye mĩng'eeto kana ngome mbũsĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o, kwĩnza masilanga na ũthengeesya kĩw'ũ kwa nzĩa ya mĩveleki. Ai o w'o, matambya aa nĩmaĩlĩtye nĩma nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ. Asya lĩu mesanĩ, mũingo ũyũ ũngĩ, mbesa iisyoka mĩvukonĩ. Maũndũnĩ ma ũiiti, kuma ndawa, mĩio ya ũthũkũmi, na kwaĩlangya kwa masivitalĩ. Kĩsomo nthĩnĩ wa kaũnti ĩĩ ya Masakũ kĩ mbee, isyũsitĩwa nĩ ũthĩĩka lĩu, iivika ilasinĩ, iyĩthĩa mama e mbee. Amanyĩw'a maitiana na kĩsomo kĩĩ kya ũkua lĩu, mayĩthĩana na mũvango wa ũmatemeleela ũtũĩka, yĩĩ, ungu wa walan'yo wa Machakos Youth Service. Oyu kaũnti ya Masakũ nĩkumĩla nesa nthĩnĩ wa makanyw'a ma aingĩ maũndũnĩ ma kĩ-spoti, iwanza nzeũvye na ntheu nesa, o kũu mĩvango yĩendee na kũiwa kwondũ wa kwaĩlya inengo sya ana ma Masakũ. Nĩ kana tũthiane nesa ĩũlũ wa matambya ala mavikĩĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwondũ wa kwaĩlya mĩkalĩle na mathayũ ma andũ a Masakũ, tĩkomane wakyumwa ũũ wa matukũ 17 ma mwei ũũ wa 8, mwaka ũũ wa 2025, kwambĩĩa saa 2 sya ĩa mawĩoo, vaa Mũtongoi TV. Lilikana, kĩlungu kĩĩ kĩũka kwaku kwondũ wa ũseo wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ, ungu wa ũtongoi wake Ngavana Mwandu Wavinya Ndeti. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 18 mwei wa 8 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 9 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ashib Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O wa kelĩ ũsu matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 20 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 21 twĩ Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. O wa kana ũsu ĩngĩ matukũ 21 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 22 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 23 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na vaa nĩ Mũtongoi TV. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Silikalĩ nene nĩkũĩkĩĩthya tũivika mwakanĩ wa 2032, kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa ĩana kya syana ila syĩthĩaa nyũmbanĩ sya ũsũvĩa syana ila ite na mũsyĩ kana children's home nĩsyĩthĩwa isyokete mĩsyĩnĩ kwoo kana ĩngĩ kũkwata mĩsyĩ ya kũisũvĩa. Ũu waumbĩlwa nĩ ovisa mũnene ũla ũũngamĩte mũvĩa wa syana kauntinĩ ya Masakũ, Rhoda Mwĩkya, kavindanĩ kala ĩivikĩte kyathĩnĩ kya ũtanĩa myaka 16 ya Grace Children's Home, kĩla kyatwaiwe kĩsionĩ kya Mĩlilũ, sub-kauntinĩ ya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ. Ũneeni wake waendany'a na wa mũũngamĩi wa nyũmba ĩsu ya Grace Children's Home, Jackson Musyoka, aiweta kana ve vata kũendeea ũkwata mbau syana ila ite na mĩsyĩ kana syĩsĩlaa mavinda maito kwĩanĩsya ndoto syoo. 2032, we have been given a target of 70% by 2027 that all the children in institution should have been reunited with families or we have found alternative family-based care. In Machakos, we have 2,700 children in different children's home. So by 2027, we are supposed to have transitioned 70% of those children back to their families and or in alternative family-based care. So if Grace Children's Home has 51 children, what is the percentage by 2027? Those are the mathematics we should do. At least 35 children should have been assessed, trace their families. Those who don't have families, you look for the alternative family-based care that is suitable to the needs of those children, because we want each child to belong, each child to feel what a family means. As we were seated here, Jackson, I looked at your daughter. Wameitwa waimbe, lakini ya kuimba. It is to say thank you, Lord, for 16 years of faithfulness. Tupigie Yesu makofi. It hasn't been easy for the 16 years, but Lord has remained to be faithful. And the reason we have gathered here is to say thank you and to appreciate him for his faithfulness, praying that from today henceforth, he is still going to be faithful with us. So as you sit, as you interact with us, kindly join us in thanking the Lord in a very special way. So the theme is just, as you can see from the banner, 16th year's anniversary Thanksgiving, and we say, "This is the Lord's doing." Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, timu wa Harambee Stars nĩwendeeie kwĩnoanga kwa kũneenany'a vamwe na kũthaũkanga, kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ yĩla